Taona point chu ajo le hin sim phang kating, Bible chang joh chu hin sim ing kating. Proverb bung 12 chang 1. Numei chingin a inchen akisem phat in, numei ngolin vang inchen asuhkeh joh ahi. Bible chang ahi, ahin sim joh in Pathen in vonsah in phatthei boh peh in. Hiche ahi, Bible chang akisei a kona hi, minu tia dinga itao ahi, itao diu ahi che ahin, point themkhat, taona point hilouvin, minu te dinga ibol diu va pha, tampi tah lah chun themkhat kahin sim doh e. Jindot themin jalhai jin ti hi, tamtah lah chun, hiche jong hi kaga sei nom in. Jindot themin jalhai jin ti hi, kei kapa chun ana ha sei in. Kanu chu alunghan teng le, jindot themin jalhai jin ti hi Bible chang a jong asim doh jin ana ha sei in. Hiche toh kilhon chun ken jong hin kachepi in. Kakiphatseina hilouvin. Ka in a hung kholai leng hitah ta, in hung, jin hung hitah ta. Kabol thei chan a hi lunglhaisel a hi ka welcome. Hiche a, kakipa jeh a kaga seidoh nom chu. Khatvei hi, Kangpokpi langa khun kache u le hi, in a hung khalou, ipi ham, U Henchon, U Bina jipa, U Henchon ahin, ka senior neo laiya, school kana kai laiya, kei sanga class ana sang jep. U Paothang toh ana kivop jin. Songpehjang a, U Lhunjang khu. Amani toh. U Hehen pa, kati U Hehen kati. Chochon pa U Hehen. Amaho thum hi ka umlou khat a hung kholai leng uvin, phone in bol uvin, Kangpokpi a tin khat a kache peh na hi cha chun. Nga boi phatah a, aga welcome a, cha ho sempeh a, neh le chah ho abolpeh chu, U Lhunjang chu alungdong ngahpi. Ama chun nahe in, alung adong in, eidong in. Hiti ho hi hoiya kona najil ham kati ahile. Hoiya kona najil a, iti nahet ham ka, eiti in, kanu a kona kati, ati in la. Hiche ho bang chu, nang hijongle chun nakipa lou ding ham na. Icha in hita chu, in a kholai leng koma asei kit. Hiche chu kalam lou ahi, ti chu ngahpi. In a kadalhah a, mi ana welcome jeh a, kanu a kona kajil doh ahi ti asei chu kakipa jeh a chu na, ti chu example kaga pe ahin. Chujongle, minu khat hina a pao chang man dan, ahiloule, thusei dan jong hi. Hatah a kithem chu athem angai jin. Imo pao pot pot na, imo sei a hijongle, kei jong nang jong, kei jong hi, akhoh cheh ho chu kahi. Ithusei dan, ipao dan, mi in ikihet phah lou vang a chu mi chun ana puna ke, thi chu chang koi a puna a, akam a kona aseidoh ahile, kina kibang um sanga ki atao tao jong hi. Kei jong mi jong umda lou ding chu na, chuti a hi pao chang man dan, ahiloule thusei dan ho jong hi, apha pha, nute ho, tunia nute ho jouse jong, kei jong kakitem in, thusei dan, mi lah hihen lang in sei jongle, pao dan ho jong hi apha pha mang ute ti chu kahin seidoh nom in, chule abana chu le, minu hina a, tao jing minu hi hite, itao jing ahile, chate a dinga, insunga dinga jong thilpha soh thei ahi e, ilunghan teng jongle tao ding, kipa teng jongle tao ding. Minu a, ibol ding pen u le, ibol thei pen u chu tao tao ding jeng ahi. Jongle laitah a neokhat kaga sei nom chu, minu khat hi nai ho hi, mi khun kanja, kani hoa min sum ahol a, sum ning jat a man chu. Sum ning jat a man chipi khu na ochat lou ve. Apum ochat lou chu. Apum ochat lou hi kati le chu. Example jong aphat seh in kape tan. Shillong a jong chu phal tah a hinkho kaman jing chun min jong ina tep chu kati. Number 4 lian lai tah a. Number 4 bol hen lang hile. Pha ding ham tia nupa in hin tep chu. Bat le tham kanei lai tah a chu. Bat le tham a. Hiche chu kabol a bat le tham kakisah sangin. Bol da ing kating ka bat le tham in thi tange kati a. Bible kasim ma taona kaman ahile. Hiche a chu Bible thum le li ve kale lha ahi. Kahung doh a pat in thum li chan gei kale lha hi lai tu hin. Chate a kona nga mi min khun hen mo Bible la sim kha hi ei ti ti jing en la tukum hi. Tukum vang hi sim lha mo mo tange tia kakipat le. Exodus sam khat chu kapha nalai in. Hiche chu ahi. Chate a kona, chate ina hil le chaten tua hi. Tua hi ka chaten kei hi ei ti tau chu. Aneo va kana hil vang a chu. Tua hi chate a kona thil pha pha ti chu. Bible na sim hita min ti teng la kakin got jia kaga sim ji. Hiche ti tabang chu ahin, taojing ding, hiche ho kaga seina chu, eiho kho in, sum ihol u hi, sum theng ahi e, kati nom jeh a chu na, pon khona itahsa tah a, sum ihol uva, ichi ichate ahilouleh, ichate neh thei chohna ding ham, kimanchahna ding ham, atamjo hi minu hon pon khona, insung kimangcha in, sum theng hi chu, sum theng a, sum ihol u hi, Pathen jong kipah ding, chate phattheibohna jong, inchendohna jong um ta ding ahi. Ahivanga pon khong ho hin ina tiu ham ahi, kei jong hi pon kakhona hile, la ho kangai ja, Pathen thu ho jong, Reverend Solal ahilou ahile, Pakai Jakham ti ho, amaho thusei ho hi kangai jin. Nute heu nei nei jong in aha ngai in. Mi nute tamtah hi, imacha ngailou va hita chu, pon khon bou gel a, khong khong bou i um mai thei u ahi. Ahivanga, ason akoma kikoi a, Pathen vahchoina la ngai a, thusei ho ngai a, pon khon khu. Anop dan khu na, jat chom be ahi. Abol lou ho i um kha uva le, i bol soh kei mai thei u ahi, abol lou ho, um kha ahile, ana bol uvin, anop dan chu, i pon khon ton hon a khu. Chea chu sum theng, gangpi jangte a sum holna hi sum theng ahi jeh in, pon ihol u hi sum theng ahi, imuna u hi, kipana ahi, sum theng ahi jeh chun, sum theng ahi jeh a hi, pon ikhon teng u jongle, iphat nei sunsun a pon ikhon ahi. Ahivangin houin kai phat, Sunday ni chu ahile kikhong lou mong mong ahi. Irai nilhah, Wednesday nilhah, nilhah ni bou hi chu. Friday, Wednesday, hilou hai. Nilhah ni bou hilou hai. Na, Wednesday, hapta sunga hi, ni bou houin kai na, houin kai phat a hin vang, lungset tah in pon kikhon da thei le pha ham kati ahi. Hita chu sum theng a sum ihol u ahin, damna inei na diu, damna nei hih leu hen iti pon ikhon thei diu ham. Idamna ding uva chu pon, Pathen koma itao uva, houin ijot uva, houin jot kah seh seh a chun pon khong leu hen. Kei ahatmo, achalmo ho dinga chu chichan bou hi chu. Chichan bou khon na a, houin jot lou sanga chu. Houin iga kai a, houin kai masanga kikhong hen kati. Houin iga kai a, houin khan teng jongle, ikikhon jongle, ikhon nom le baro chan jong khon thei ahi, kikhong thei ahi na. Hijeh a chun, ahung kai lou hon kahi jongle, ahung kai sese ho hin Friday, Wednesday, chite ni hi, i houin kai lou. Sunday chu le Sunday ahi ta. Nilhah ni bou hi chu, hita ahi, houin kai pon ho te, houin kai ikhot ho uva le, ipon khon u jong imachal diu, chujongle, order jong imu jah jah thei u ahi e. Ti jong chu ka dei behseh jeh a chu kahin sei ahi. Bible chang hung kipe ta lhon a chu hicheng chu ka dei dan kaga sei ahi.